Team Karbi Anglong BJP atum pen Lumbajong constituency angkang Diphu Gogoi Higher Secondary pathu aklam along Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei kepadopon. Labangso Lumbajong constituency along BJP asong atum pen Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei kepadopon along Lumbajong MAC Johnny Timung alangli pen mei kepha alamthe thanponlo. Bangso Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei along alwi sarpo aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun lapen EM Madhuram Lekthe, Surjya Rongphar, Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM, MAC lapen Board Chairman kedo-an abangphu bangphi atum chetongdun lapen Lumbajong constituency along BJP arat atum chetongdun rinti. Labangso amei along MAC aphan pen dawai kap a-machine lapen blanket apehoi sitame keron padopon. Lapen bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong arat aphan lakh isi ra suri ingkoi ra throk ration card prapjin pen Karbi Anglong arat aphan pi pajirponpo. Lapen self group atum aphan sitame ningkan isi angbong pen anuttin abangphi aphan sitame suri kep kep atangka pi pajirponpo pusi ningjepon. Lapen bangso amei along CEM akhei pen kaningjepon alamthe ilitum ning isivet pen dolote prapjin pen Article 244A sitame longvekpo pusi bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen lamchak chipipon. মই MAC হিচাপে যিটো 1 বছৰ 4 মাহ হৈ গ'ল, 5 মাহ হ'বলৈ আৰু দুদিন বাকী আছে, এইখিনি যিটো দেখা পাইছোঁ আৰু বিগত 5 বছৰ যিটো চকুৰ পৰা দেখা পাইছোঁ, কাৰ্বি আংলং যিটো ডেভেলপমেণ্ট হৈছে, সেইটো এতিয়া নাম ল'বলগীয়া। গোটেই অসমত বুলি নহয়, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত কিন্তু আমাৰ এৱাৰ্ডো পোৱা হৈছে ডিফুটো। Fastest development town হিচাপে আমি এইটো এৱাৰ্ডো পোৱা হৈছে। সেইকাৰণে এতিয়া এনেকুৱা হৈছে যে আগৰ ডিফু, 5 বছৰৰ আগৰ ডিফু আৰু এতিয়া ডিফু, আগৰ 5 বছৰ ডিফু আৰু এতিয়া ডিফু আপুনি চাই চাওক। সেইকাৰণে এতিয়া এনেকুৱা হৈছে যে লুম্বাজং সমষ্টিটো তেনেকুৱা কোনো পিছ পৰি যোৱা নাই আৰু ডিফু হৈছে লুম্বাজং সমষ্টিত। কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো কেপিটেল ডিফু, এতিয়া সদৰ ঠাই ডিফু, ইয়াৰ যিটো সমষ্টি হৈছে লুম্বাজং। এই লুম্বাজঙত এনেকুৱা ডেভেলপমেণ্ট আপোনালোকে দেখা পাইছে, মানে হিচাপ কৰিব নোৱাৰে। এই 5 বছৰ যিটো ডেভেলপমেণ্ট কৰিছে, যিজন ব্যক্তিৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং ডেভেলপমেণ্ট দেখা পাইছোঁ, সেইটো কথা মই উল্লেখ কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে মই আপোনাক ৱেলকাম নকৰাৰ আগতে এই এক দুইটা কথা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। ডাইৰেক্ট ৱেলকাম কৰিম ভাবিছোঁ, কিন্তু কিছুমান কথা যে 5 বছৰত যিটো আমি দেখা পাইছোঁ, 5 বছৰৰ আগৰ যি ডিফু আৰু এতিয়া বৰ্তমান ডিফু, যিটো বৰ্তমান ৰাস্তা বনাই আছে, এতিয়া আমাৰ কাছা ষ্টেডিয়াম দেখা পাইছে আপোনালোকে। কাছা ষ্টেডিয়ামটো আমি প্ৰাউড ফিল কৰোঁ। আমি বেলেগ জেগাৰ পৰা আমি আহিলে দেখা পাওঁ যে আমাৰ ইয়াত অহাৰ লগে লগে এনেকুৱা ষ্টেডিয়াম ডিফুতো আছে নেকি? পাৰ্টি প্ৰাৰ্থীক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে বা গোটেইখিনি সমষ্টিত জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে আপোনালোকক মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক নমস্কাৰ পুনৰবাৰ জনাইছোঁ। Kasinghor, Lumbajong constituency angkang kedo-an, ilitum, non la December achiklo, komat si jongsi ration card kelongle atum aphan, ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council pen 1,26,000 a-ration card ilitum piji. Ration card kelong loge loge, dak ilitum si kachelang avarsai aphanta Ayushman Bharat, pura sorkar ta ningkan isi pen lakh pho pho tangka si kachelang aphan Bharat angkang along nohok hospital le dam tame, laso akedoi pen kachelangji avarsai lo-ikpo. সন্মানীয় ৰাইজসকল, অহা ডিচেম্বৰ মাহত আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা 1,26,000 বিনামূলীয়া ৰেচন কাৰ্ড আমি বিতৰণ কৰিম। যিবিলাকে ৰেচন কাৰ্ড পোৱা নাই, আপোনালোকে লোকেল MAC ৰ লগত যোগাযোগ কৰক। গোটেইখিনি BPL ফেমিলিবিলাকৰ কাৰণে বিনামূলীয়া ৰেচন কাৰ্ড দিবৰ কাৰণে মই আজি মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি unity, victory and prosperity ৰেলীটো আমি পাতিম বুলি আমি আয়োজন কৰিছোঁ, সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। এই সিদ্ধান্ত মতে আমি আহি আহি আজি লুম্বাজং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিলৈকে পালে। অহা 22 তাৰিখে আমি সৰুপথাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চি হ'ব, এনেধৰণৰ গৈ থাকিব। তাৰপিছত ধনশিৰি আছে আৰু বেলেগ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিও আছে। আমি যিটো আহিবলগীয়া কি কি আঁচনি কৰিব, কি কি স্কিম কৰা হ'ব আৰু এতিয়ালৈকে কি কি কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কৰাবিলাকৰ বুজন কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু ৰাইজৰ আগত আমি যিবিলাকৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকৰ আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰাইজৰ ওচৰত আজি আহিছোঁ। কাৰণ যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত আপোনালোকে জানে, 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে 26টা সমষ্টিও আমাৰ ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। 26টা সমষ্টিও বিপুল ভোটত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ বা সহায়িকা কৰিছে। গতিকে আমি যিবিলাকৰ ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাবিলাকক পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা আহি সভাটো আয়োজন কৰা হৈছে। Pini scheme ke ta women hostel pulo lapen ke isi abang ke hala self help group atum aphan ladak pen ingpu ponlo. Lapen dak kangpuji binongji abang ke mo nanglitum theklongpo mo achiklo prai January achiklo ningkan kimi rat aphan penana asai angdeng dak kipidui, International Sports Complex, indoor outdoor, indoor outdoor abang swimming pool international standard lapen auditorium hall 3000 capacity, Assam along 3000 avelang non ke, hadak Kalakshetra ta 1500 vet, dak 3000 capacity Taralangso along lata ingpupo. Lapen chenglok akaprek kaprek asai angdeng tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke akaprek kaprek asai angdeng kangpu dopikji dak international, dak laso stadium ta ingpupo, laso indoor stadium ta, plus lapen bus terminal ta ingpupo, lapen ke truck terminal ta ingpupo, lapen Rongkhelan along market complex ta ingpupo, lason dak dak si Rulangso abanai a-club hala tame lahai ta ingpuponpo. Lason asai angdeng dopik kangpuji, lasi mo achiklo si labang ke nangtum aphan thanpo. Sir, ante itum Assam government pen 1000 kilometer Assam Mala phase 2. Laso apot kedeng pon do na Karbi Anglong atum ko. Karbi Anglong atum abang ke Dokmoka pen up to ho Kohora. Dokmoka, Balijuri, lapen ke ako Damdo, Rongmongve. Laso atovar lo, laso atovar ke dengpon-etlo. Lapen ke prapjin pen tender ko 15 December si tender ke kangpu pen West Karbi Anglong ke Baithalangso, Tika, Hamren lapen Khanduli atovar. Dak Diphu, dak Diphu Dhansiri ta. Lapen Diphu Dhansiri kam klem bom lo. Lapen ke hadak atovar lapen ke la 5 kilo pen hulang Kaijan ke dam atovar lata dengpon-etlo. Prapjin pen. Assam Mala phase 2. Assam Mala pen kali lake, lake MOS scheme si kedeng. Assam government Assam Mala. Assam Mala phase 2 ke dengthan lake mata. Dokmoka, Rongmongve, lapen ke 84 kilometers, total 300 crores plus. Lapen isi abang ke Assam Mala phase 2 abang ke lake Baithalangso, Tika, Hamren, Khanduli atovar. 67 kilometer. Chokpo bo.